teng pen tapidaw sungah i buaina teng tawmkhat phisian ni ei. Amen. Tapidaw sungah kibuai den kei pawlkhat teng phisian ni ang a, tu kha sung tua khit ciangin ah mai kha a kipan i neih ngei dan man maw taw, Lai Siangtho Piancil a lian 7na tung tai takte tua pan pan kik ding maw? Tua panin thuciamna thak tua danin ah paito kik ni maw? Tuni pen bang en nuam i hiam cih leh, Mate 28, Mate 28, nungzui suahna ci ding hiam, nungzui mi ci ni aw. I thulu dingin ah nungzui suahna ci mai ni. Ai kei leh discipleship maw taw. Manglai zaw an ngei lo ciangah. Yan loh sawt peuh mai. Ok, nungzui suahna ai kei leh discipleship maw taw. Tua hi cin, bang en masa ding hiam cih leh Mate. Hi pen Mate a lian 28, a neu 18 pan 22. Hih thubulphuh in ah en ni aw. 22, kei zong 20 dih zaw. A lian 18 pan 20 maw, 20 ciang bek om hi ei. Khai le sim masa ni aw. I vekpi in ah Lai Siangtho simkhawm ni ei. Mate a lian 28, a neu 18 pan. Simkhawm ni ei le, khat, nih, thum. Tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitung ahi a, vantungah ahi zongin vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi. Tua ahih ciangin note pai unla, keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ciangin note tungah kong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un, a ci hi. Jesu sawl pen bang ding ci ahi? Gupna sang ziau ding, um ziau ding a ci hia? Bang ding? Nungzui suaksak ding ci ngiat hi. Tua pen i ciapteh ding thupi. Jesu in ah Pasian nasem dinga, ama nasem dinga a sapte pen bang gen dinga sawl hiam cih leh nungzui suaksak ding mite. Leitung mun khempeuh ah minam khempeuh kia pai ding, nungzui suaksak ding. Convert ziau hi lo maw? Um ziau hi lo. Tua upna nangawn koi pana i lak hiam cih leh tamzaw kigen pen sim dih ni ei, Rom. Roma a lian 10. Roma a lian 10, a neu 9, 10. Hih pen gup ngah nadinga i kizuihsak damdam pen hi maw? Ai leh i zuih takteh koi danin zui kha i hiam, a Lai Siangtho sim ni maw? Roma a lian 10, a neu 9, 10. Simkhawm ni ei. Khat, nih, thum. Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin, Pasian in sihna panin amah hing kiksak zo hi ci-in na lungsim sungah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. Na khawl photphot ta tengah. Hih tengah bang ci hiam cih leh Jesu pen Topa hi ci-in teci pangin ci ni maw? I tel ding ah teci na hih kul hi. Jesu pen ka Topa hi ci-a teci na hih kul ahi ve. Ei lai-in pen kitamsian ken maw? Jesu pen ka Topa hi cih teci na hih theih nadinga mite in hih nu hih pa Jesu um mah ei hong ci hiam, hi phot ahi ve. Tua pen teci kici ahi aw. Nungzuite pen mite in a muh takteh bang hang Khristian kici hiam cih leh, nungzuite pen mite in a muh takteh Jesu tawh kibang ahih cianga, Christ tawh kibang ahih cianga Khristian a ci ahi ve. Ei pen Asia mel i cianga Mangkangte in muh takteh Asia teng ci lo, Asian hong ci ei ve. Bang hang kibang hi viang. Amau zong Jesu tawh kibang ahi cianga Khristian a ci ei ve. A mawkmawk a kici hi lo. He, keu ko Khristian hi nge ci pong mawk in. A tua midangte tawh kibang veve ci bia khia nam dia. Om lo. Jesu na a nungzui ding hang sap ngiat hi. Ama thu i gen le zong nungzuisak ding hang sap ngiat hi. A gen ding hang sawl ngiat hi. Amen. Hih tengah bang ci hiam cih leng sim pan ing ei. Jesu in Topa hi ci-in teci pangin Pasian in tua Jesu pen sihna pan hing kiksak zo hi ci-in na lungsim sungah na up taktak leh ci bek ahi aw. Na up leh hi lo. Upna nangawn nam nih nam thum om ahi ve. Tun gentehna in ah mi khat in ah nungakte bang le tangvalte in hong ngai ing ci leh sit kik ding ahi ve. A taktak mah hiam? Nang ngai takpi maw ci-a kisit kik ahi ve. Ahi a leh hong ngai taktak ing a cih takteh bangci action tawh lah kul ahi ve. Bangci action? A omdan, a khawldan, a ngai takpi hiam cih peuh a numei a et kul ahi ve. A hiang tuhun ciang bel thei lo maw? Hong ngai ing ci leh, aw hi maw, kei zong ngai ngei. Kingai ngei, ngai ci dan. A hiang hih biakpiakna sung, hih Pasian sungah tua dan hi lo. A taktak bek Topa in deih hi. Amen. Ei, um hang i cih khawng maw khat veivei pen, a baih ngel ve, tua dan ahi takin gupkhiatna a nuam ngel kei ding maw? Ci-a tua hoih i sak pen a um kisa kha hi hang. Tua ciang tua dan na um khak uh leh kisittel un. I upnate kisittel ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tua dingin Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciangin ah a nuai-ah bang ci lai hiam cih leh, ci-in na lungsim sungah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. Tua hotkhiatna pen en gupkhiatna ci-in ah koi pan hong kigum hiam cih leh, Adam kiang pana, Adam mawhna pana luahsuk mawhna pen pan hong kigumkhia hi ve. Pasian in Adam mawh ahih manin a suan a khak mihing khempeuh mimawh in hong mu in ah, a hiang Jesu singlamteh tungah hong si a, tua Jesu sihna pen, a thawhkikna pen na lungsim takpi-ah um mai ngei, ka Topa hi ei ci tua Jesu pen na san takpi leh nang pen Pasian in Adam mawhna pana suakta hong honkhia ahi ve. Pawlkhatte nih pen vantung tun nading ci pahpah hi lo ei aw. Na zong un, na muh leng gen un. Gupkhiatna pen vantung tun nading hi lo. Paul in ah Rom pawlpite kiangah gen hi. Rom a lian 9-na maw? Ei a sim dih ni ei. Ei tengah om pai. Dena i simna maw? Rom a lian 9 a neu 30-na ah a pangah om pai. Lai Siangtho lemten maw? Rom a lian 9 a neu 30-na pan sim dih ni ei. Hih pen den ciang limphatakin gen to lai leng ka lungsimah om peuhmah in ah, no zong tha ngah nute, amen. 30-na sim ni la, a neu 33 dong maw? Damtakin sim ni ei, khat, nih, thum. Tua ahih leh Pasian tawh kipawl theih nading hanciamna a nei lo Gentile mite pen upna hangin Pasian tawh kipawl thei a, na khawl vo. I up pen Jesu a sihna le a thawhkikna pen i up pen bang ding ci ahi? Pasian tawh kipawl kik theihna ci bek ahi ve. Vantung hi pahpah lo. Hell zong hi pahpah lo. En khat veivei pen shortcut lua in mataw, vantung tung ning ci pahpah. Tua pen Pasian bekin thei. Nunglamah kha khawmpi a ka gen pen Pasian bekin thei. No kimawkmuan kei un ka cih bang pawlkhatte in a sang thei lo na om tuak lai maw? Phamawh kei, i san thei, i san thei lo dih kai kei inah. Hun nunung ni ciang, i sih ciang ahih kei leh Jesu hong pai takte kithei dih ei tua pen maw? Ei kipummuan kei tawh kingah lo. Kiniamkhiat takah Pasian mai-ah, Pasian maipha i zon ding thupi. A nuai sim lai ni, 31. Pasian tawh kipawl theih nadingin thukham zuihna tawh hanciam napi-in a zuihzawh lohna hangun Israel mite kipawl thei lo ahih leh, na khawl vo tua tengah. Thukham nangawn pen a piak pen Pasian tawh a kipawl kik theih nading a kipia hi ve. Vantung tawh kisai lo. Amen. Nai sim lai ni ei. Koi teng tung hia le? Israel mite kipawl thei lo ahih leh bangci thu ahi hiam? Amaute in upna suang loin nasepna a suan hang uh ahi hi. Amaute in Pasian tawh a kipawl theih nading, a kilem theih nadinga amau hanciam taka ahih pen Pasian tawh kilem zo tuan lo hi ci mawk ahi ve. Kipawl zo tuan lo hi ci. Tua hileh thuciam lui-a Israel mite, Pasian mi siangthote a vekpi in hell tung maw? Tung lo lua, Efesa a lian 4 a neu 8 ah na sim leuteh. Efesa a lian 4 a neu 8 ah na sim leuteh, Jesu in singlamteh tung kizo zo hi ci-in ah a nuntakna Pa tungah a ap khit takteh a kha pen leinuai ah tuaksukin hell khuk tawh a kizom ahi Abraham yengkhuan a ci, Abraham bosom a kici, tua tenga om mi siangthote kiangah tawntung nuntakna letsong va pia hi ci. Tua hi ciangah honpi khat mi siangtho om cihna hi. Kuamah leitungah hoih zo om kei, Pasian maipha mu zo om kei, a mu om hi ding hi mi siangtho ci ahih manin Topan. Halleluiah. Tua lai-in Jesu si nai lo hi. Mi siangtho a kaikhopna khat om ahi ve. A nuai sim lai ni, 32. Amaute in upna suang loin nasepna a suanna hang uh ahi hi. Tua pen Gentile mite maw? Israel mite maw? Amaute pen Lai Siangtho in a gen mah bangin puk nading suang a kici tungah a puk kha uh ahi hi. Lai Siangtho in, en un, keimah in Zion ah mite a muktuk theih nading, mite a puk theih nading suang khat ka koih hi. Ahi zongin amah a muang mite khempeuh tavai cih om ngei lo ding hi, ci hi. Thukham a piak pen Pasian mai-ah Pasian tawh a kikholh theih nading uh, a zuih uh leh Pasian a lungkim nading, amaute lawmta bang a omkholh theih nading uh. Ahi zongin kuaman a zui zo lo. Zui zo lo ahih manin ah amaute tua suang tawh amaute tuk hi, puk hi. Tua hangah Jesu hong pai ahi ve. Kuaman zui zo khin den lo ahih manin ah Jesu hong pai ahi ve. Ahi hang Jesu in hih thukhamte kei a phiat ding hang pai keng, a kicingsak ding hang pai hing ci. Amen. Amen. A tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Khai leh nungzui cih a thupit dan. Hih nungzui cih a thupit dan. Jesu in ah mi piangthaksak ziau vo. Pianthakna i cih maw, a hoih lua hi ei. Johan sungah, a lian 3 sungah, Nicodemus in Jesu kiang zan a pai khiankhian in ah, Topa aw, Sia aw, vantung gam sung ka lut theih nadingin bang hih ding ka hiam a cih leh, na suak kik in, na piangthak in. Tua hi ve, tulai a kizang maw, be born again a ci. Na piangthak in, na suak kik in. Na suak kik kei leh tua Pasian gam sung lut thei lo ding hi teh, ci Jesu in. Suak kikna i cih pen ei le ei kisuak kik thei lo hi. Dena Roma hih lian pen, Roma lian 10 a neu 9, 10 pen, na uppa na san takpi leh kei a ding hi, ka Topa hi, to cih takte maw, a thu kimang ahi ve. Topa i cih pen master ahi ve. Tua master pen na neih leh a thu kimang ahi ve. Ei ua na supervisor thu mang kei leh teh bang ci? Hong write up ding. Nih vei write up khin leh bang ci? A thum veina ciah o hong ci thei ve. Tua nung a supervisor i pan lai. Van le lei a piangsak, a neipa, mihing a bawlpa, tua pa pen i master i mawk ahi ve. I Topa i mawk. Tua na san a, na Topa na san leh a thu i man kul dia. Hei, tua pen Jesu ni teng a bang ci? Mate 28 dena i simna ah, tua ciangin note tungah kong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un, ci ngiat. Jesu in nungzui dingin a khensat, Jesu in nungzuite a sap takteh, A ut om, a ut lo om ahi ve. Lai Siangtho sung maw? A utten zui lianlian ahi ve. A neih a lam teng uh, a nasep teng uh nusia Jesu zui lian. A innkuanpihten ngabeng Peter-te khawng maw taw. Ngabeng tawh kivak, a innkuanpihte a vak ahi ve. A sungte nangawn a vak ahi ve. Tua pen bang ci, Jesu na sap takteh a ngen teng, a ngat teng nusia, gunkuang teng nusia, Jesu zui mawk. A innkuanpihte awlmawh lo ahi ve. Bang hang? Sapna ngah. Tunin Jesu nungzui ding tua bangin na khensat ngam hiam? Zan nitakin ah Sia Suan ten la hong sa in ah, bang hi mawk hi a masa pen Sia Suan? A masa a gual pen hi maw thupi ka sak. Tang khatna pen, zavung puak ding mangngilh lo. Mangngilh hang la kikhamtang. Sumpi puak ding ci hia? Mangngilh tawntung, mangngilh hang la kik se lo. Tua pen bang ci, vantung tung ning ci lai ci ve maw? A Pasian mahmah awlmawh kei lo in ah, a Pasian omna vantung pen tun sawm kei pong mawk hi ve. Tunin Jesu in a gen pen, nungzui a cih pen, amah awlmawh ngiat ding. Ama paipaina pai ding. Ama sawl bangbang mang ding. A cih bangbang mang ding a hong sam ahi ve. Tuate pen nungzui mi kici ahi ve. Ne nang tua nisuahna lam na pai leh, tua lam na pai phot na, ko nitumna lam pai, va pai nung. Ka utna peuh va vak phot nung, cih dan kingah lo. Nungzuite a mawk vakvak Judas Iskariot pel le mai aw. Hua biakinnpi khawng va mawk pai en, nungzui dang teng Jesu kia om. Va pai in a sipuai dan khat va bawl mawkmawk ahi ve. Business va bawl mawkmawk. Au mian hia? Au mian lua. Au mian lua, Jesu va khawng hi ven. Jesu i zuih tinten kei le bang ci? Jesu a zuakte hi ve. Amen. Tun lungdamna thu tampi tak kigen e leitungah. Mi tampi tak zong piangthakin Jesu nung kizui in ah, zukham kawmkawm a gente zong, bengkham kawmkawm a gente zong, mi piangthaksak ahi ve. Bang hang? Pawlkhat ten, hih pa thugenna zu a neknek hang, beng khawng a zatzat, tui a zatzat hang, thu a gente mi piangthak ahi cia, Pasian mi zat hi ci. Mane Pasian zat mah hi. Pasian in zong ak zang ahi ve, Peter a kikhel na dia. Tua ak pen vantungah kipua to dia? Kipua dia? Pasian zat khempeuh vantung tung ni pahpah lo. Kuamah dang pai nuam lo hi cia, a zat manman a zat hi lel in mah ut teng. A kammal vanglian ahi cianga, tua a sangte hi vua thupi zaw, Pasian tawh kizomte. Halleluiah. Halleluiah. Ka Topa ding taktak hi ei ci-a a sangte ve thupi. Tua ahih manin pianthakna khawng a thupi lo a gen hi lo kai. Nak thupi lua. Tua pen step khatna i pan ahi ve. Ahi hang Jesu in a lunggulh pen bang hiam cih leh hong sawl pen nungzui suaksak ding ci ngiat hi. Ka nung hong zui un, nungzui mi ka suak ding hi ci ngiat vo. Zong ka suak khin ta hi. Ka Jesu nung ka zui den ding hi. Amen. Na giate kia Jesu nung zui den in ci vo. Jesu nungzuih a thupit dan. Tunah kei bang nidangah Pasian na ka sep cil lai-inah sia tampi tak pen, siapi tampi tak pen bang ci dih a, pakta le thupi sa ka hih manin amau i message bang teng hiam? Leitungah sia minthang teng i message cinah mi deih teng i message. Tua tawh Pasian na sem kipan kai ve. No zong thei ding na hi ve ua. Lai Siangtho bulbala zong kitel cian khol lo a hiang. Zong a thupi mahmah hi aw tua zong maw. Tua hi ciangah i siapi teng khial le i vekpi a khial hi ve. Mi deih sia teng khial khak le a vekpi a nungzuite khial ahi ve. Lauhuai mahmah maw. Tua man nungzui a thupit dan pen Johan a lian 10. Ka Pasian nasep cil lai-inah gupna kitan thei lo hi cih ka gen. A bulpi ka genna hih Lai Siangtho hi ei. Damtaka ka sim kikkik takte ka muh khat om ahi ve. Tuni ciang dong gupna kitan thei lo hi ci-a i gen takte i zat pen hih Lai Siangtho khawk ahi ve. Johan a lian 10, a neu 28, 29. 28, 29. Hih pen ka gen, mi tampi zong tha ngai aw. Hih khawng ka gen lai-a mite in pakta mahmah hi ve. Lawmte pau le nungzui hau mahmah ka hi ve. Ka meisau mahmah hi ve, a kiluai tam mahmah. Hihte ka gen lai maw. A yang hih pen sim dih ni. Hih pen hong lungmuang khamuangsak e. Khai leh Mate, Johan a lian 10, a neu 28. Simkhawm ni ei. Tua ahih manin amaute tungah nuntak tawntungna pia ka hih manin si ngei nawn lo ding uh a, keima khut sung panin kuamah in amaute hong sut zo lo ding hi. Khaw dih bo. Tua pen kua pau ahi hi? Jesu pau ahi ve. Nang le kei pen Pasian in ah gupngah hi ci-in Jesu khut sungah hong pia hi ve. Jesu khut sung pia. Tua Jesu in ka khut sung pan kuamah in sut zo kenteh ci mawk ahi ve. Nang le nang zong kisut zo lo ding tua. Satan zong sut zo kenteh. Nang nangawn na ut lo a kingah lo. A nuai a sim ni, 29. Ka khut sungah a hong pia ka Pa sangin a lianzaw kuamah om lo ahih manin ka Pa khut sung panin kuamah in lakhia zo lo ding hi. A neu 30 sim lai ni. Kei le ka Pa pumkhat ka hi uh hi, ci-in a dawng hi, ci lai. A piapa pen kua hi? Pa Pasian ahi ve. Tua Pa Pasian khut sung pan kuamah lakhia zo lo ding. Jesu khut sung pan kuamah lakhia zo lo ding. Tuate gel pen Pa le Ta pen pumkhat hi lai le kuan lakhia zo nawn ding. A hia le, a hiang a tungah a contact lim pataka kian lo khai ve. A neu 27. Simkhawm ni. Keima tuute in ka aw za-in, tuu man ahih leh bang ci hi? Pasian aw za ci hi ve. Na lungsim sung bekah Lai Siangtho khawk khat bek hong kipulak ngei hiam? Ka tuu a man leh ka aw za ding. Nang sim hi lo hi aw. Na lungsim sungah na dah ciang ahi zong, na tuahsiat ciang ahi zong, na nuam ciang ahi zong, Lai Siangtho khawk khat bek, gentehna in a lian a neu na thei kei zongin khat bek hong kilo ngei hiam? Pasian hopihna gen kei aw. Tuu man ahih leh khatvei teitei a zak kul hi. Tuate in bang ci lai? Za-in thei uh ahih manin kei hong zui uh hi. Bang zui ci ahi? Jesu zui ci ahi ve. Tua a zuite ve, a khut sung pan kuamah sut zo lo ding. Amen. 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 Jesu nung a zuite bek ahi ve, kuaman a sut zawh loh ding. I zui hiam Jesu nung? I siapa mi a tawh kibang kei sia ci se kei un. Kibat sese kul lo, Lai Siangtho kibat kul lel hi. Lai Siangtho tawh kibat nak le man hi ziau. Amen. Theologian pi cihte zong a koi pana vantung pan hong kiasuk uh hi lopi. Hih teng mah a simsim uh, hih teng pan a lakkhiat ahi ve. A mi a ciah um in, kei a ciah um lo cih bang. Kei zong thu ngen ngen a simsim hi veng sam in a. Halleluiah. Pawlkhat bang simsim in thu ngen man lo lai ve. Lai Siangtho sang kah khat, M.Div a ngah khat in a hong gen ngei khat pen, B.Th ka man dong Lai Siangtho bu khat zong ka zo nai keng ci ve. A bang cin maw kum 4 sung ka ci. Laibu dang bekbek kisim ahih ciang kisim man lo ci mawk ahi ve. Information bekbek kisim ahih cianga hih peuhmah ki-en man lo ci. I hun zat ding bang B.Th man hang kithei lo ci ve hun zat ding. A yang thucin thutang gen ding ci le bel kingah. Ahi zong Zomite pen thucin thutang gen leng a za nuamte hi ve. Pasian thu i gen takte zong ahi lo lo teng pen siase hi ve. A hoih tata teng pen i nuntak nading teng pen awlmawh lo. Pasian kammal taktak ki-awlmawh loin a hatah pian cih khawng, a khel pian cih khawng, zak ngei lo kampau cih khawng, tua pen ki-ultungsak in a nui baba kei in a. Pawlkhat bangin zavei tulvei en ni veute khat bebe clip khat bebe. A hang pen bang Topa thu kilunggulh lo hi mawk hi. Topa thu lunggulh dingin Kha Siangtho hong hopih ngiat ta hi. Tua manin Jesu khut sung pana a kisut zo lo, a kilakhia zo lo dingte pen kua hiam cih leh nungzuite ahi ve. Umin ut uh na pai mangin ut uh ne, ut uh dawn, ut uh sem cihte hi lo. Jesu khut sung pana kilakhia zo lote pen kuate hiam cih leh a nungzuite ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Johan a lian 8. Nuam na sa uh hia? Johan a lian 8 a neu 31 pan. 31, 32 sim masa ni aw. Johan a lian 8. 31. Ok, simkhawm ni, khat, nih, thum. Tua ahih manin amah a um Jew mite kiangah Jesu in, ka thuhilhnate zuih, na zuih paisuak nak uh leh, na khawl dih bo. Ka thuhilhnate na zuih paisuak nak uh leh, continue. Zui zel, zui lo zel cih kingah dia. Tuni pen hot kei nipi ni. Nipi khuavak ni ciang mang. Tuesday, Wednesday nasep pai takte bang ci. Gilo kei mawk cih kingah dia. Hangsan kei mawk cih kingah dia. He, tua dan na zuih paisuak uh leh ci bek ahi aw. Na, Lai Siangtho koi sim takte maw, kuhkal taka sim ding. Min bu khat a zawh leh ken bu nih zo ding ci dan a sim ngei lo ding. Na zo kei zong phamawh lo. Na sim pen na nuntakpih dia sim ding hi teh. Sim pha kik ni ei, a neu 31. Tua ahih manin amah a um Jew mite kiangah Jesu in, ka thuhilhnate na zuih paisuak nak uh leh ka nungzui taktakte na hi ding uh hi. Nungzui taktak pen bangte hiam cih leh Jesu thu sun tawh zan tawh koikoi ah om ta leh a manga a zui tiltelte pen nungzui ci pan ahi ve. Kal khat sungah nipi ni nai 2 sung tawndian kei pongmaw khol thuat lianga maw taw. Tansa na lianga, pheisa na lianga diang kei na. Tua pen nungzui cih bang om thei dia. A nidangte Pasian awlmawh lo. Tunin a nisima Pasian awlmawh ding hi hang. A hun sima Topa lungngai ding hi hang. Na nasem zonga Topa kilungngai thei. Lawm ngai leu cin thei dih ve, lawm ngai ngei vive viang hi ta, naupang lo siah maw. Naupangte nong a ngai ngei om ahi ve maw. Hel zezen a pawlkhat tangval baih, baih maw taw. Lawmte gen a zo vokte pawl maw. Na lawm ngaihte uh, lawm ngaih na neuh takte na mangngilh uh hia? Kal khat sung mah mangngilh mawk ve ngawn na ci uh hia? Ei, sorry tak ei, kal khat hi cia phone seh kong mangngilh ve na ci ngei uh hia? Nupi papi pawl kingaih lai. Hel zezen ci ngei ci zezen uh. Kikoi ci ngaih zezen na uh hiam thei nawn kha ngei. Khai le nupite, taneite, na tate uh, na tanawite pen Pasian in zong tua dana genteh maw? Na tanawite khat pen na mangngilh ngei dia? Mangngilh lo ding. Tua sang i Topa pen hong mangngilh lo zaw dinga Topa na ngummawh hi ve. Hong muak zong hong um hi ei, hong ummawh bek hi kei, hong um ngiat. Halleluiah. A tawntungah amah a phawk ding a ngum ahi ve. Praise the Lord. Tua ahih manin Topa in tuni Kha Siangtho ngiat tawh ei teng lawng henla a tawntungin hong phawksak ta hen. Amen. Nungzui i cihte pen Jesu thu a tawp dong a tawntunga a zui ngitngette genna hi. A neu 32. Tua ahih ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi. Tua thuman in note hong suaktasak ding hi. Jesu nung i zuih ngitnget a, a thu i man ngitnget leh tua pen Satan kol pan suakta nute ci pan ahi aw. Ei bel suakta zo ing, Jesu kumpa sang zo, manta. I Topan tua ci lo, hih pen Jesu kammal a san tawh ki-at ei lai zong tun maw? Mang lai zong san tawh kigat. Jesu in bang ci ahi? Tua thuman ci mawk ahi ve. Jesu nung i zuih ngitnget, a thu i mana, a cih bangbangah i gamtat pen thuman ci pan ahi ve. Tua pen na zuih ngitnget a, na hih le na nuntakna pen hong suakta ding hi ci mawk ahi ve. Natna pan zong suakta ni ci ei, thu ngetnget kul loin. Amen. Amen. Zawnna pan zong suakta ni ci ei. Satan kol pan suakta hi mawk. Halleluiah. I Topan minthanna ngah ta hen. Amen. Nakpi cite suakta ta hen. Halleluiah. A nuai sim lai ni, 33. Amaute in, kote Abraham suan le khak ka hi uh a, cikmahin kuama sila-in ka om ngei kei uh hi. Tua ahih manin bang hangin note suakta ding hong ci thei na hi uh hiam, a ci uh hi. Jesu in a gen nop pen sila pan suakta ding bek a gen lo a, Satan kol pan, Satan deih banga gamtatna pan a suakta ding a gen ahi ve. Ut bangbanga i omna pan suakta ding a gen ahi ve. Ahi zongin leitung ci le sa pan en leng Israel mite zong nak hai khia mahmah ding. Jesu hun laitakin kua uk ahi amau? Rom, Roma galkapte uk ahi ve, Roma kumpite. Tax lai, a khawn lai, a inn le lote uh a khawn lai, an a piangte khawn lai, ut ut a bawlsiatte hi ve. Tua nangawn pen ko mite sila in om ngei kei ung ci mawkmawk lai ve. Jesu nungzui kei leng kihai khia mahmah hi cih pen tua gen nuam ing. Jesu nungzui leng mite mai-ah a hai tawh kibang hang, Topa mai-ah pen kitei mahmah, kipil mahmah cihna hi. Amen. Topa in a pil ding thupha hong pia ta hen. Na giate kiang ka pil ta hi ci vo. A neu 34, tua ciangin Jesu in, a mantakin ci lehang, mawhna a bawl mi khempeuh mawhna sila ahi uh hi. A mantakin ci lehang a cih takteh, ka thukhun tawh kituakin gen leng a ci ahi ve. Halleluiah. Keima thukhun tawh kituakin a gen hi lehang ci ahi ve. Bang ci? Mawhna a bawl mi khempeuh bang ci ahi? Mawhna sila, tua mawhna pen koi pan pai? Satan kiang pan pai. Satan kol pan suakta nai lo cihna hi ve. Ut ut a om kei, Pasian um cih bang kingah dia. Tua pen zuaupi ahi ve. Tua hi cianga, tua dan a kingah le pen, amen, halleluiah, Hosana buppi vantung tung ding hi hang. Mi bek hi lo. Tua pen, tua theory a man kei leh, tua theology a man kei leh, tua kong gen pen man lo phamawh ahi ve. Amen. Kei a pen man lo a hi zezen ahi ve. A um pawhpawh vantung tung ning cih a man a leh tua theory, Hosana buppi a vekpi a vantung tung ni a. Ahi hang tua theory a man kei leh, tua kong gen danin na nuntak theih leh, amen, i vekpi a tung ding hi hang. Halleluiah. A masa theory a man leh zong i vekpi a tung ding bek tham lo bang ci, thaman tampi sang lai ding hi hang. Amen. A masa theory a man kei leh bang ci, hih theory pen hong man ding hi. Nam nih bek om hi. Tua ahih manin hih um khinkhian lel lecin nang a dinga lungmuanhuai khamuanhuai zaw hi. Mai nipi ah zong maw taw, tampi gen lai ning, hih tawh kisai kinak buai mahmah. Tu tawm hi lo, nungzuipite hun lai pek ah a na buai khin uh. Jesu nangawn a buaisak zo hi. Tua hanga Johan kiangah Mangmuhna sungah hih bang mite, hih bangte ci a gen ngiatngiat Jesu in a heh luai ve. A nuai sim lai ni. 35 hi ta maw taw. Silate pen innkuan mite tawh omkhawm paisuak lo a, tapa ahih leh om paisuak hi. Jesu nung a zui tiltelte tapa hi a. Amen. A zui lote pen bang ci? Sila ahih manin bang ci? Omkhawm paisuak lo ding hi ci. A neu 36. Tua ahih manin Tapa in note hong khah leh a suakta takpi na hi uh hi. Jesu nung i zuih tinten takteh bangci, Jesu in eite Satan kol pan hong khahkhia ding cihna hi. Praise the Lord. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia ta hen. Nuam na sa uh hia? Jesu nungzuih a thupi hia? Nak thupi lua. Jesu nungzuih nak thupi lua hi. Khatvei Mate 28 pen en kik ni. Leitungah ahi a, vantungah ahi zongin vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khinta hi. Mate lian 28:18 ah. Tua ahih ciangin note pai unla midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Kua sawl ahi? Kua sawl ahi? Jesu. Tua ahih manin tun gentehna in kei Kawlgam bangah i Pu Trump, i kumpipa tawh kithei ding in ah, Thawng Kim, nang pen Kawlgam ah embassy ah va pai inla, nang pen embassy ah a lian pen va sem in, hong ci leh, hong gen khit takteh man ci, embassy ah sep theih nadinga kei pen certify khat, maw taw, certificate khat hong piak kul ahi ve. Certificate khat hong piak khit takteh tua tawh ken va sem thei in ah. Ahi hang mite in kei hong muh takteh Donald Trump ka hih zenzen lo hang, Kawlgam ka tun takteh ama i kuzapiuh, ama hanga hong pai ka hih manin, ama hanga huate a om ka hih manin, Donald Trump a zahtak zah uh, Donald Trump a kihtak zah uh, kei hong kihtak, kei hong zahtak kul hi. Tua mah bangin Jesu tawh a kibang lian den Topa nang hong bawl hi. Amen. Mite in ci hi, kibang zo lo ding ci. Paul in na kibat nading un hanciam un ci ngiat hi. Khazih tawh i kibat nading hanciam ni ci ngiat hi. Kha Siangtho in hi inteh ci lo, no hanciam un ci hi ve. Khangnote, papite, zu na duh leh zong, na lungsim ah na duh mahmah, duh lo, duh lo, duh lo, pai lo lel ding, lei lo lel ding, dawn lo lel ding. A hoih lohna khawng na sem nop mahmah hang, hih lo lel ding ut keng ci. Tonzang mah ci ngel ve aw. Tonzang ten na muko ka pai lai hong gen ngei khat. Tonzang a RC topa khat, Mangkangte dan hi tuak, hi tuak hi na, ei pau siam lo. Ciamnuihna Tonzang tangvalten zong ciamnuih zel dan hi tuak. Topa nang na cidam mahmah a, lah na kum zong cing ta. Numei lunggulh lo na hiam, zi khawng lunggulh lo na hiam a cih leh, tua Topan bang ci hiam cih leh, a lunggulh pen lunggulh mah hi. Topa thu ngaihsun leng a lunggulh lo hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ding ahi ve Jesu nungzuih cih. Ka lungsim teh thuak zo mahmah keng, pai ning ei ci kingah lo. Lungsim a ut hang pai lo ding mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhatte in Walmart mai-ah zusai bang pen a mawtaw, Walmart ah zi lei ding pen zi tawh a zusai lam kileh kei ci mawk a mawtaw. A taktak a mawtaw hi lo, a khut ahi ve, a cianpa. Taklamah cianpa le veilamah hek ding ve. Amen. Veilamah cianpa le taklamah hek ding. A pai nop tentan le nung kihkhel ding hi. Tua hi ve Joseph i nuntakna. Kikai kei, kizol kei, taite ta mawk hi. Taisan lel in, amen. Halleluiah. Jesu nungzuih cih pen pawlkhatte haksa lua. Bangmah hih kei leteh a baih lua hi ziau hi. Mi khempeuh ut na hi ciah tua pen haksa hi ve. Mi nek khempeuh duh, mi dawn khempeuh duh, mi hih dandan ut. Tua ciangah buai na hi ve. Tu miu miau lel lecin. Amen. Bangmah ci lo, TV mai-ah, TV en inla, tu miu miau lel lecin, bangmah ci nawn lo ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhatte in i lungsim pan kimawhmawh hi lo maw ci. Lungsim pan a mawhmawhte hell tung ding hi a ci zom lai maw sia. Sia pawlkhat. Na tatkhiat kei leh, na gamtatkhiat kei leh, tua pen action om lo, action kila lo ahih manin, tua pen mawhna lianin kila lo hi. Mi khempeuh lungsimah kiheh thei ve. Mi kimudah pong thei ve. Hong et dan man kei ci a maw. A mel in hong phin i cih dan a maw taw. Pawlkhat a mel pen hong phin pong mah kua kei ve, i a dia maw, bang ci dia. Yatiutu tawh kisai hiam thei lo maw, weather a hoih loh tak ciang tua ci hiam bel thei lo maw. Mi pawlkhat maigum le lah i heh, kiheh suak pong e maw. maigum ci. Maitai lo le lah a bang a le hong zahpih maw le ci pian mate. Tua lungsim pen a pualamah na gamtatna tawh na lahkhiat masiah mawh nai lo. Jesu in a kham pen tua bangin sawtpi ngaihsun leteh kitat suak thei hi a ci bek ahi ve. Tua cianga tua banga lungsim sungah ngaihsutnate Pasian in a yiyu hileh vantungah, vantung i tun takteh thaman tam sang lo di ve. Kei bang pawlpi mi teng teng nga teng pe nuam kai cia tua thaman tawm lo di ve. Ka piak lo hang thaman sang ding kai cia maw? Pasian a yiyu hileh Pasian tua bang a yiyu lo. Na piakkhiat ciang bek a piakkhiatna tawh kizui in ci bek ahi ve. Na lungsim ngaihsutna tawh kizui in thaman sang ding ci a. Zawk pipi tawh a gente maw? Na um kei vo, khemkhem ahi ve. Pasian thu khawng pen ei deih kaih lo ding e. Topa cih dana zui sawm ngiat ding. Hahkat ngiat ding. Paul in zong kung dong ka ta hi ci ve tun dong. Praise the Lord. Pasian mi taktakte pen tua dan ahi ve. Nungzuipite pen ei dana tuk nemnam nasi chausu buk vei a om hi lo mau. Khauh taka tawp dong a zuite ve. Halleluiah. Ei pen ekteh kawmkawm lo kawmkawm a zui kei cia maw? Zunteh kawmkawm a zui kei cianga a tung zo lo i kung dong. Tuni-in a Topa na cidam sitset i ama nungzui din thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. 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 Mate 16:24. Mate 16:24. 24 pan sim ni maw? Nungzui i suah taktak nop leh Simsuk dih ni leh. Tua ciangin Jesu in nungzuite kiangah, mi khatpeuh in ka nungzui a suah nop leh ama deihna bangin gamta nawn loin a singlamteh kisuanin hong zui ding hi. A thupi a, Jesu nungzui taktak i suah nop leh bang ci? Ei ci le sa deihna bang gamta lai dia ci a? Gamta nawn lo ding, ama singlamteh, na singlamteh kisuan aw ci ahi ve. I singlamteh bang ahi tam? Pasian thumanna gen ahi ve. Amen. Amen. Jesu in pen thukham hong piak beh loh napi in, thukham hong piak pen maw, nak liat lua tawh pen a ve a hamsa. Nidanga suang tunga ki-at pen zuih nop mahmah hi aw. Thukham 10 pen. A hiang Jesu hong piak pen bang ci? Nambat khat, itna nei ding ci. Nihna bang, nang le nang na ki-it bangin midangte, na vengte, na lawmte na it in. Hih nih a baih a. Suangpek tungah a ki-at 10 pen baih zaw hi. Hih nih pen hong gen ning. Itna pen, itna nei lecin, khatna ah, nang le nang ki-it, na ki-it bangin ci ahih manin Topa in nang le nang ki-it dingah hong um khin ahi ve. Tua ahih manin nang le nang cih takteh na pumpi in a deih loh, a cidam loh nadingte thun ken a ci ahi ve, itna na neih leh. Halleluiah. Nang le nang na ki-it bangin ci ahih manin Topa in nang le nang a ki-it dingah hong mu khin. Na pumpi na it leh na pumpi tawh kituak lo ding natna a neih nadingin bangmah a hoih lo ne ken a ci ahi ve. A hoih lo dawn ken, tep ken, zang ken a ci ahi ve. Tua itna nei leng bang ci? Pasalte bang hi leh, mi zi tawh mawh ngam dia? Mi tanu tawh mawh ngam dia? Bang hang? Mi it ahih manin a itpa i tanu, a itpa i zi ahih manin a mawhpih ngam dia? Tua itna pen khauh zaw lai hi ei, suangpek tunga sang. Halleluiah. Tua itna nei leng mi van i gu ngam dia? Mi i khem ngam dia? Mi tungah zuau i phuak ngam dia? Mi hoih lo nading i bawl ngam dia? Bang hang? Itna nei leng kihih ngam lo ding hi. Suangpek tung sang tua pen haksa zaw hi. Ahi zong tua haksa zaw pen Kha Siangtho in note hong zawhpih ding ci ngiat hi. Praise the Lord. Pawlkhatte in suangpek tung pen a ki-at thukham 10 pen kizui zo lo ahih manin ah, Jesu na upna le vantung tun, Hi lo, tua dan hi lo. A khiatna lim patakin en un. Amen. A tawp dong sim ven ni. Zang nop ei, 25. Hih a leitung nuntakna a hu nuamte in a nuntakna bulpi nangawn tawh suplawh dinga, keima hangin hih a leitung nuntakna a suplawhte in a nuntakna bulpi hu zo ding hi ci ngiat hi. Nuntakna bulpi a cih bang a deih a cihna hi a, na kha a genna hi ve. Na kha om kei leh na nungta lai dia. A si dih ve cin. Na pumpi kia pai vauvau kei na, kha nei lo, bangmah la thei lo, pai mulmul kei cin kei ngah dia. He, na nuntakna bulpi Pasian humop kha pen a gen ahi ve. Amen. Tua na hun nop leh suplawh ding hi teh. Na nuntakna na hun nop leh hih suplawh ding. Ahi zongin hih leitungah na lunggulh, na ut bangah na omna pen na lunggulh kei a na dal zawh leh hih na kha pen hu zo ni ci ei ci ahi ve. Kitel hia? 26. Mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ahi hiam? A nuntakna bang tawh leikik thei nawn ding ahi hiam? Solomon nangawn in numei tawh lungkim ding sa inah, numei hoih nono kipia inah, kitaih inah, letsonga a birthday cianga kumpite tanute, uliante tanute kipuak nainai in, zi bekbek pen full time 700 nei, part time zi pen 300 ci mawk ahi ve. A min mahmah zong kei bang a lon ngah ngap lo kai ve. Koici mi ai muai mawk ding hi, ka zi mah hi a cih kei kul lo ding maw? Ahi hang tuapa leitungah pil pen hi, leitungah hau pen, leitungah zi hau pen lai hi. Nopsakna kici khempeuh ama kumpi inn sungah om ahi ve. A lungkim hia? Leitung na khempeuh a mawkna hi ci mawk ahi ve. Nungdo inah leitungah i mihau penpa billion 850 a nei Elon Musk. Trillion khat pha dekdek maw? Kong gen ngei a, nungkum lam inah Elon Musk pen 2027 ciang, pawlpi kum 10 ciang inah trillion a hong piang dinga, ei zong million a om ding kong ci ngei a. Na ciamteh sam ve ua zezen teh. Halleluiah. A sawt lo a, tukum bei le lawmpa trillion a hi ta 27 ah. Tua ciang ei zong million a hi pian sam kul le maw. Halleluiah. Ngeu ngau sam hia pian meh ua tawh ko dawk a leng kei lai maw. Billion 850 a nei Elon Musk, utut a hih thei pa, gam khat gam nih ci pa, ut le a lei zo ding pa. Tua pan lai khat pho sai ve. Nidangin mite in sum in lungnopna hong pia kei a cih pen tun thei panin ci mawk ahi ve. Hel khe sese, tun thei pan a hauh takte. Sum neih le lam inah lungnopna hong pia kei a cih pen tun thei pan i ngei ci mawk ahi ve. Party pai le zong mah ket tu ngeu ngau kei a phone toktok pong maw, lawm le gual la nei lo. A zui ding zi la om lo. I a tei zi tei tate vak leng zui nuam kisam a taw. Kai sek bang uh khedap a hong pia kei vak ding cia, i khedap teng la kei ta. Amah pen a zui ding gen ta. Mun khat pai le mah ket tu ngeu ngau mawk maw taw. A hehpih huai dan sum hau napin lawm nei lo sei ve. Hei pen zawng mahmah napin lawm hau khe mahmah hi sei ve. Kikim to kawikawi bilbel mah taw. Pasian hehpihna tawh. Ahi zong tuni-in leitung ci le sa pen deihna na zuih leh na nuntakna bulpi sum ding hi teh ci. Ahi zongin tua na leitung ci le sa deihna teng na nial ngam leh na nuntakna bulpi gum zo ni ci, hon zo ni ci, ci mawk hi. Amen. A nuai 27. A Pa minthan nading van le a vantung mite tawh mihing tapa hong pai kik dinga, hong pai kik dinga, mi khempeuh ama gamtatna ciat tawh a kizui-in a thuak ding hi. A thuk ding hi maw? 28. Hih lai-ah a om mi pawlkhatte a sih ma-in mihing tapa kumpi-in hong pai ding ahih lamtak phawkkhial kei un, a ci hi. Hih pen pawlkhatte in hih Lai Siangtho pen man lo hi. Bang hang hiam cih leh tua lai-a kiatin tua lai-a a om mi pawlkhatte om lai ding ci ahih manin. Tua pen scholar pawlkhat, theologian pawlkhatte in ah nungzuipa John a sih lam a kigen pongmawk hang koi kivui ci kithei lo hi. Hih pa pen om suak ding hi, tua genna hi inteh ci zong om maw. Ahi zong hih a gen nop pen a hun tawh kizui a, tuhun i gen theih nadinga nang le kei hun laitaka a omten zong mukha thei cihna hi ziau hi. Tua ahih man tuni in ah nang zong Jesu hong pai baih henla, hong pai mai kum ahih kei leh tu zawh kum 10 ciang hong pai leh zong om lai ding hi hang. Kei bang si ding a hong um lo hi ing noteng. Amen. Amen. Tu zawh kum 10 ciang ciang a si ding a hong um lo hi ing. Nong sih miai mawi mawk leng phong hel ding kai ve. Hun nai lo. Amen. Halleluiah. Hun nai lo hi mawk hi. Tuni in ah Jesu nungzuih ding i khensat hiam? I nai zong cing ding ta ahih manin Mate a lian 10 pai ni ei. Tena i simna ah i singlamteh puak ding pen tawmkhat hong sianpiah nuam lai ing. Singlamteh, na singlamteh pua in cih ciangin ah Pasian thumanna hi. Jesu in Gethsemane huan ah thu a nget laitakin a khul sisan bangin luang ci maw. Khul theihsa pen si a tak kekeuh dan ahi ve. Tua laitak ngaihsutna a thuak ding khempeuh teng mu ahih manin, Pa aw, hih na hehna hai tawh hong kipelhsak in a ci ahi aw. Tua tuikha kipia hai pia gen hi lo hi. Pawlkhatte tua dana gen mawkmawk hi lo. Pasian in leitung mite tung a hehna hai om ahi ve. Tua a dim phitphet pen Jesu tungah kisuan ding ahi ve. Tua ahih manin hih na hai tawh hong kipelhsak in, ahi zong nangma deihna bang hi zaw ta hen, i cih theih ding thupi ahi ve. Tua ahi ve Jesu nungzui. Pasian mite pen hau den kei ding, cidam den kei ding, pil den kei ding cihna hi lo. Bangbang a na om zongin citaktaka Topa nangma deihna bang hi ta hen na cih theih ding Topa in deih ve. Na zawn le zong Topa nangma deihna bang hi ta hen na cih theih ding thupi hi. Na hauh le zong Topa nangma deihna bang hi ta hen na cih theih ding thupi hi. Tapidaw khempeuh hau ding cihna hi lo hi. Tua hi takin nungzui teng khempeuh in ta inn that tul a lam kei ding maw? Amen. Amen. Kuan lam ei a, Paul-te khong khedap khui lel lo maw? Tua nangawn ka kivak pak nading hi ci bangmah awlmawh lo lai ve maw? Hih pen a hau ding ngai vekpi a kipia hi hang. Hau kei ni teh ci a gen hi lo kei aw. Topa in hausak nuam peuh le bel sun kal zan kal ahi ve. Ahi a vekpi a hau ding cihna thu om lo hi ve. I ut ngeingai pong hang maw? Tua ahih manin na omna, na hihna mun ciangciangah Topa tung lungdam ngiat in. Amen. Topa nungzui i cih pen tua hi ve. Thupi mahmah hi. Amen. Hai le, Mate a lian 10, Mate a lian 10 a neu 28. Hi ngel vua maw taw, dena sim ni ka ci. Mate a lian 10, a neu 28. Simkhawm ni ei. Pumpi a thah khit ciangin kha a that thei lote na kihta kei un. Kua hi pumpi that thei napi in kha a that thei lo pen? Hei, dawimangpa Satan ahi ve maw? Nunglam in a Bible study ah kong gen. Dawi le Satan a kibang hia? Kibang lo. Dawi le khanin a kibang hia? Kibang lo. Satan i cih pen vantung pana Lucifer, nidanga Lucifer kici maw? Pasian biakpiakna amah a pumpi ngiat pen instrument, hih music tawh a ki build up ahi ve. A tatnak le a ging ahi di, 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 a ging ahi ve a tatnak le. Tua naupangte toy-te pawlkhat sukha leng ging hi ven maw? Tua dan amah pen tua a tatnak le a ging ahi ve Pasian mai-ah. Amah pen Lucifer kici-in, a kihawlkhiat ciang a min pen Satan maw, Satan kici maw? Tua ciangin tua nung a zui vantung mite pen dawi kici ahi ve. Tua a nungzui lak panin ulian pawlkhat in mihing tanute mawhpih ahih manin suan le khak neihpih a, tua mihing tanu a mawhpihte pen tu laitak khuamial vangliatna sungah amaute kihencipin thukhenna ni dong ngak uh ci tua dawite maw? Dawi dangte bia tuam. Tua mihing tanu tawh mawhte thukhenna ni ngak a tuni ciang dong khuamial gamah kihencipna thuak. Tua i suan le khak mihing tanute tawh suan le khakte pen ngal khuahang dan i lianpipi inah a si uh takte tuicin ah a khate uh pen khanin kici ahi ve tua. Amen. Telsa mang maw tawh tua kong gen, thum vei bang hi ta kong genna. Tel lua maw tawh. Kong gen gen ci a hai bawl bang kei hang ei. Ong hai bawl bang kei ing maw tawh. Khai leh, tua ahih manin hih tengah pumpi a that khit ciangin kha a that thei lo na kihta kei un cih takteh, tua Satan na kihta kei un. Aman bel na pumpi hong susia thei, Job zong maw tawh. Job zong susia hi ve pumpi maw. A innkuan sung susia, a neihlam susia. Ahi zong suksia theih loh bang a kha Topa in a hihsak lo maw tawh. Ahi zongin hiah bina ah hell khuk sungah pumpi le kha a nihin a susia thei pa na kihta un a cih pen kua hi? Pasian. Na nuntakna ah Pasian kihtakna tawh na nuntak kei leh Jesu nung kizui zo lo hi. Amen. Amen. A tawpna hong gen ning. Jesu nungzui i cih pen i nuntakna sungah Topa in a deih tam maw? Topa in a deih kei leh hih kei ning ei na cih ngam masiah Jesu nung kizui zo lo. Pianthak le Jesu nungzui kibang lo ei aw. Pianthak cih pen na san takte kipiangthak ahi ve. Pawlkhatte tua piangthakte pen vantung tung ding ci pahpah. Tua pen Topa thu hi ve aw, ei tawh kisai kei ve. Gupna kitan thei lo, kitan thei kitot sawm kei, khuttum bang kilak kei. Kisai lo, ei tawh kisai lo. A tan a tan lo ding zong Lai Siangtho sungah gen lo. Tuma kum 300 lai, tuma kum 500 lai-a a kitot teng uh. Tua teng pen tua buaipih ve, theologian te kitot teng. Mai Monday a tua a hang teng gen ni maw? I tel dingin ah a tawpna. Egypt panin ah Pasian in Israel mite Egypt panin ah a lakhia hi a, vekpi in ah. Egypt gam pan, sal pan a paikhiatpih hia? A vekpi uh a paikhiatpih hi ve. Ahia leh tua ciang koi teng tung uh hiam cih leh San Tuipi, ahia leh San Tuipi gal kahpih ahi ve. A nungah Egypt galte in a delh, Egypt galte suakta hia? San Tuipi ah suakta lo. A gal kah zo pen kua teng? Gupna i cih pen Satan sila pan hong kigumkhia, Pasian ta hi ngei ci-a teci na pan takteh nang pen San Tuipi a kan na hi ve. San Tuipi a kan khit uh takteh a kilehkik thei hia? Egypt gamah gupna tan thei lo i cih tua hi ve. Lel dih. Kilehkik thei lo. Ahi hang, na ngai vo, ahi hang Promised Land, Kanaan gam pen a vekpi in a tung hia? Kua teng tung? Pasian thu a zui tiltel Joshua le Caleb bek tung ahi aw. Mosi cih bangbang Topan gen hi a cih nak le hih tiltel Joshua le Caleb bek tung ahi. Tua ahih manin gupna bel tan kei ni teh, tua vantung Pasian omna pen amah tawh kisai ahi ve. Tua ahih man a kisai vantung hong tungsak thei pa, hell hong tungsak thei pa Pasian kihta ding hanga ama deihna bang nuntak ding thupi pen hi. Amen. Topa i vekpi in thupha hong pia ta hen. Khai le dingto ni la, Topa tung kiam ni. Kha Siangtho aw, kei Jesu nungzuih ut ngiat ing. Hong zui zosak in, lam hong lak in ci-in thu ngen ngiat ni.